Dèní nøngmaq tiqdø Yohan kàru vlv̀ng taq kèní nv̀nggùn dvshìnv́m wàí. Yohan kàru 9 ciq yv́ng kèní ang dí chàng gv̀l daqà ni kèní nemàn í we tiq pè angí yv̀ng bǿà. Wekvt ang coqcv́nrì ang í ang svng rø nò nø, Rabbi á, vsvng yapè gaq lò ni kèní nemàn lòng nø kagǿ mvrà rvt í ma? Ang mvrà rvt í ma, mø̀íni angpè angmèí mvrà, angpè angmèní mvrà rvt í ma? A lòe. Yesuí vtá nò nø, yapè mvrà rvt gø mø̀í, angpè angmèní mvrà rvt nø gø mø̀í. Ang taq Gvray, ang taq kèní Gvray bv̀nlì dvtanlv́m dvpvt mv̀ng íe. Angí shì, angní shìni gá dvgvp ngà svng dèzv́r dakngà pè bv̀nlì rì nøngmaqí wá mv̀nràe. Kagǿ gø bv̀nlì wá mvlúnshì we yaqdø̀ng tøq ràe. Rvgaq tø̀mø ngà vl dv́ngte taq ngà nø rvgaq gá lòng dvngàe a lòe. Yadø shø̀n ò dá ngí vbā tø̀m svng ang tøl tølshì sórí tø̀lí vbā dvshaqò nø welùng í wepè vne taq maqnaò dá ngí ang svng Silom tiqdøm taq èzv́rshì yv̀ng a lòe. Silom wakà dvjø̀m nø dvzv́rshaq wakà íe. Ang wedøni dìá mì nø zv́rshì bǿì kvt vne yv̀ngshì bǿì nø loá mì. Wekvt mvrìng cèrì nvng vzv̀ng ang nø røtnv̄m pè í we vyv́ngshaq rì nø yapè nø rúngdv̀ng wa nø røtnv̄m yv̀ngpè mø̀í ma wae. Tiqmaqí nø wepè íe wae. Dvgá tiqmaq nø mø̀í ang nø ang dø vshv́m we tiq pè íe wae. Ang nø ngàni ǿngàe wa nø shø̀n mv̀nshìe. Ayv́ng nøngmaqí yà ngì we mvshǿr yalòng cè taq kèní nøngmaq nøngmq lúshìlv́m nø kàbà í ma. Nøngmaqò lvpat taq nøngmaq kaq svng nøt cv́m dèzá rì we rá nø nøngmaq kaq svng yór dèzá rì we angpv̀npv̀n nøngmaqò záyv̀ng zíyv̀ng v̄lshàòe. Nøngmaqí hǿ mì we dvshàlv́m angpv̀npv̀n v̄lshàòe íe. Nøngmaqí dvda mì dvgvp vpè mèmaq vcì kà maqí lé yà ngò we mvrà rvtnø gø dvíni wa nø gø nøngmaqí dvdv̀mnv́m v̄le. Mø̀íni ngàí lé yà ngò we mvrà rvtnø gø dvíni wa nø dvdv̀mnv́m v̄le. Iwe yalòng mvshǿl cè taq kèní kang Yesuí nøngmaq kaq svng kapà lòng shvngøt mvyǿnge ma wa í nø apè nemàn pè nø shøq daqà ni kèní ang nø ne mvyv̄ngshì wae. Wervtnø ang Kristu, Yesuò dvzv́r rìí nø o coqcv́n pè laí nø kangpè á yapè nø kapà lv́m ne mvyv̄ngshì. Angò mvrà rvt í ma mø̀íni nø angpè angmè maqí vlé yà ngà we mvrà rvt í ma a rvt. Júrì vdòng taq angmaq kv́m we tiq lòng nø Gvray nø Moshi bàn taq kadø shø̀n yà ngì ma wa nìnø Bungàm kàru 34 tøp taq chuq yv́ng kèní rø̀ng daq nø Yehowa nø ang mv́rdv̀ng léshì nø yadø dvshá ngòe. Yehowa, Yehowa nø dvsházā nøt nvng jejú dv̀nzø̀ng pè Gvray íe. Ang nø shv̀mná rí màpv́n nø mvkok dvdí nøt nvng nøt døng kv́mv́m vrv̀m nø vrv̀m nøt dv̀nzø̀ng pè íe. Ang nø angkíng mvril høqshaq ínìgø mvkok dvdí nøt ang nø mvdø̀ng mvdø̀ng mvman we nvng dvrá svng vléò rì mvrà wàò rì svng chutnaò we pè íe. Ínìgø zì vl vsvng kaq màshǿnshaq angí màlv̄n ráò angkuk angkàng maqí mvdø̀ng mvdø̀ng mvman we wàò lòng mvrà dvkà nø angcè rì nvng ang pvlí pvlaq rì vshø̀m vbì mvril høq vnà vnà dvzá rò pè íe wae. Vyv́ng Yehowaí Moshi kaq svng angó dvrá 10 dv̀ng lóngdùm ní lú nvng dìá mì ke Sinai shìgùng yv́ng ø Gvray vl yà ngà we kà íe. Vyv́ng Gvray nø kadø wa má wà ní ang dvrá kaq svng vléò we angcè angcè rì kaq vtiq dvcì vní dvcì Vshø̀m dvcì, vbí dvcì høq gø welòng mvrà rvtnø vna dvzá ròe. Wervtnø vyv́ng Kristu coqcv́n pè laí nø wervtnø Kàng Yesu kà yadø rø nò kà íe. Vpè rvtnø, vpè nemàn í we nø angpè angmè maq mvrà rvt íe ma. Nøngmaq vdùng taq gø nøngmaqí dvshàlv́m vhǿ mì kè, nøngmaq vdùng taq yoga tiq pv̀npv̀n, nøngmaqí vsvng í o svra wurrí dvbvng mvlún we yoga tiq pv̀npv̀n nøngmaq góngshà taq zaqlv́m vhǿ mì dvgvp nøngmaqí gø wedø dá dvda mì. Inìgø nøngmaq nø Gvray vdùng taq, Gvrayò Jejú vdùng taq í yv́mshà rì ni kèní nøngmaq nø yarì mvtv́n kà kèní lutshì yv́mshà wa nø Galati kàru shø̀mtut tiqcé taq gø yv́ng lúnshì. Wervtnø nøngmaq Kristu vdùng taq a lì we gǿrv̀ng nø nøngmaqí dèní vhǿ mì we yoga yarì rvtnø nøngmaqò angpè angmè taq kèní di we mvtv́n kà, nøngmaqò kup vkàng vcì maq yv́ng kèní di we mvtv́n kà yarì svng gø Kristu vdùng taq nøngmaq gǿrv̀ng nø vchv́ngshaq lutshìshaq í yv́ngshaq wa nò kà svng taq lutshì. Wervtnø dèní Gvrayí nøngmaq kaq svng dvshà mvhøtlv́m vhǿm dvzv́rshì we vle. Welòng nø pàwálv́m rvt íe ma wa nìnø welòng taq kèní Gvray ang bv̀nlì bunglv́m rvt íe. Amen. Wervtnø yalòng kaq svng nøngmaqí dvdvm rǿn ràe. Kà Yesuí yapè ne mvyv̀ngshì we nø ang taq kèní Gvray bv̀nlì bunglv́m rvt nø íe wa nø shø̀n yv̀ngà dvtiqchá nøngmaq kaq svng vtú mv̀nshèlì mv̀nshì we nøngmaqò zàlv́m í dv́ngte shvngbe yalòng kaq svng gø vrá tiqkvt Gvray wur kaq svng tvle Gvray, Gvray yalòng taq kèní Gvray nà dvgùng laq bung lòng wa nø nøngmaq tvle shìlv́m ò zá chaq we wa lòng kaq svng yv́ng lúnshì. Kà Yesuí vbì taq kèní ó angni shvni gá dvgvp ngà svng dèzv́r daq ngà pè bv̀nlì nøngmaqí wá mv̀n ràe. Kagǿ gø bv̀nlì wá mvlúnshì we yadø̀ng tuq ràe wae. Kà Yesuí nø nøngmaq gǿrv̀m kaq svng dèni gø nøngmaq kaq svng yadø gá we angni wa lòng kaq svng èzí we íe nv̀mchv̀ng we íe. Wervtnø nøngmaq vleyá mì we rvtø̀ taq nøngmaq nøt wa cv́nshàì nø cúnshì bǿshà we gø gvzà íyá mì. Nøngmaq nøt wa cv́nshàì nø Gvray dvgùng shvyú mì we laq v́l nìgø dèni kèní nøngmaq pán vshaq nìnø nøngmaq gá we angni yalòng taq Gvrayí nøngmaq kaq svng wá dvzv́r mvyǿ we bv̀nlì yalòng kaq svng cíngrá nìnø wá laq lú nì. Gvrayí nøngmaq kaq svng ègà rì we íe. Gvrayí nøngmaq kaq svng cúnshì dèzá rì we íe. Vkvt nø ó rvtø̀ íyá mì mì rvtø̀ nø vlé mv̀nshìá mì kaq íe. Wervtnø nøngmaq zv̀n dvchut Gvray dòng taq pánshaq nìnø gǿrv̀m kaq svng nøngmaqí Gvrayí kayv́ng a lì nìnø weyv́ng wá dvzv́r we bv̀nlì kaq svng nøngmaqí wá laq lú nì. Wedv́ngí zv̀nchut èrøò dvgvp Kà Yesuí nø wedø shø̀ nò nø ang vbá taq ó vtø̄ltø̄lshìe wae ó. Tø̄ltø̄lshì dá ngí vbá lòng kaq svng dvshaqòe. Wedá ngí angò ne kaq svng welòng vbá í dá maq nòe wae. Nøngmaq svng ku kèní dvda mì gvp lvmala nøngmaq tiq gǿgǿ ne lòng taq bà zvngshàì kèní nø dvkeke ne rø mvshé dvng wa ó. Mvyv̀ngshìlv́m dvrà le. Iwe yalòng taq Gvray nøngmaq kaq svng pàshì nø mvyǿ má wani. Gvray tvrà nø nøngmaqí dvda mì we tvrà nø tashò zvl íe. Gvray bv̀nlì wa we nø nøngmaqí dvda mì we bv̀nlì waì we tashò zvl íe wa lòng kaq svng shá lúnshì. Wervt nø Gvrayí nø nøngmaqí mvcíng mvrá lì dang kèní nvnvn bv̀nlì wa pè íe. Haleluya. Wekvt ang neò vbàí tø̀rí dvshaqò nø mànà bǿà. Wekvt Kàng Yesuí èdìvm Silom wa we tiqdø̀ng taq èshølshìvm a lòe. Wepè nø wedøni dìá mì nø ang vtv́ng ráì nìnø ne vyv̀ngshaq. tv̀ng ràí we. Dèní nøngmaq vnè gá rì we vsvng wa íshàì ayv́ngò. Shø daqà ní kèní ne mvyv́ngshì we tiq gǿò angò nøt vdòng taq kadvgvp gø ne mvyv̀ng yàngò. Inìgø weni kèní angí yv̀ng bǿà. Welvng kèní ang nøt dòng taq kadø angí ó kàngzáò we. Yalòng kaq svng nøngmaqí dvdvm dvgvp ang kadv́ngte dvbù nàíe wa lòng kaq svng nøngmaqí yv́ng mvnjì. Ayv́ng nøngmaq vrá tiqlòng nøngmaq gǿrv̀m nø nègá rìe wa nø nøngmaq shǿnshàe. Iwe nøngmaq angtúni Gvray pvlacè dang taq nègá rv̀mshà ma. Gvray nø yalòng kaq svng nøngmaq kaq svng shø̀n mì we. Pvlacè dang taq nøngmaq pvlacè ne gv̀l bøshà ma. Pvlacè ne mègá rì, shvni mvgá rì kaq kèní nø Gvray dòng taq, Gvray mv́rdv̀ng taq nøngmaq shàgóng, nøngmaqò góngshà ne kadv́ngte gá rì we nìgø nøngmaq nø ne zø íshàe. Amen. Wervtnø nøngmaq pvlacè ne vgv́nlv́m Gvray kaq svng, Gvray kaq svng, kàngpè kaq svng nøngmaqí yv́ng lúnlv́m mvdø̀ng vchap we íe. Yesuí ang kaq svng ne dvgá rò we nìnø nárnì íe wae o. Wervt Parisi nìnø apè nø Gvray dvrá kaq svng mvcv̀n we tiq pè íe wa nø. Awa nø o haqshì. Alòng gvpà yv́ngshì má wa nìnø. Màtí lè kàru 6 taq yv́ngshì o. Nárnìò angkàng gø ang ngàe wae. Wervtnø nárnìò angkàng gø ang íe. Wervtnø nárnì taq shvla we bv̀nlì kaq svng wá dù nìnø wá ràe wa nø Yesuí gø shø̀n vtú yà ngì we yv́ng kèní yv́ngshìe. Nv̀nchv̀ng rìé nøngmaq dèní yalòng taq kèní gǿrv̀m pvlacè ne nøngmaq shvni mvgá rì kaq kèní nø nøngmaq dòng taq rà we nø kàng Yesu íe. Nøngmaqò kàngpè í wa nøngmaq ne kaq svng dvgvp lúne. Wekvt nøngmaqí yv̀ng lú nì ke nøngmaq bashà góng vneí mvyà ngì. Nøngmaqí yà ngì ke nøngmaq pvlacè, shànshér pvlacè o Gvrayí yà ngò dø, nøngmaqí Gvrayí dvda ngò dø nøngmaqí yv̀ng lú lú nì. Nøngmaqí shagóng vneí dvjaqì kvt kugǿ svng gø shvngná shvrishìlv́m dèdø, ugǿ svng gø dvbórshìlv́m dèdø chàì. Inìgø nøngmaqí Gvray yà ngò dø, yv́ng dvzá mvyǿ dø yv̀ng lú ngì kvt nø Gvray dvgùng bung dø nøngmaqí yv̀ng lú lú ngìe wa nvng kaq svng shà lúnshìe. Wepè nø ne yv̀ngshìá mì yv̀ng kèní ang nø dvbù nø loá mì. Inìgø Parisi rì nvng dvrá svra rì nø ang mèpvngpvng wedø zv̀n o. Angmaq nø nøt mvshø̀m wepè kadí nø wedø ne yv̀ngshá mì ma. Wepè kaq svng ne shì yv̀ng bá wepè í nø kapalv́m rvt nø Moshi dvrá kaq svng mvcà nò nø nárnì taq yadø í we bv̀nlì nø wà bøà wa nø angmaq nø nøt dòng taq mvgø̀r we o. Wenø mvgø̀r rvt nø angmaqí jit ma nò we. Ang kaq svng gø jiq mò we. Ayv̀ng 13 taq kèní røò dvgvp ang kaq svng kvtkvt jiq mò we. We ang kaq svng jiq mò we gø angmaqí shvni mvbá o. Wervt nø angpè angmè ní yv́ng svng rá di nø apè nvcè ang jǿng íe ma. Nàníò angcè ang jǿng íe ma a lòe. 20 taq angpè angmè nií vtá nò nø yapè nø ngàcè, ngànícè ni íe. Ang nø gv̀l daqà ni kèní nemàn í we gø shashòe. Inìgø kadø wa akvt ne yv̀ngshì lú ngì we nø ngàní mvshashò. Kagǿí ang vne dvgárà bǿà we gø mvshashò. Ang svng èrvtnøng le, ang nø vbat téá mì we í rvt té vdè shǿnshì longe a lòe. We Farisi rìí nø angpè angmè ní svng gø rø dø ni røt nà mì. Angpè angmè ní vtá nø íe, apè nø ngàní shø̀shò we ngàní cè vjø̀ng ní íe. Í we ang ne kadø yv́ngshìá mì we svng nø mvshashò. Ang kaq svng èrøt nø ang nø téá mì. Nv̀mchv̀ng íe. Nøngmaq gǿrv̀m angpè angmè ní angpè angmè vdáì we íe. Inìgø nøngmaq Kristu vdòng taq vlóngshà we ni kèní rá nø nøngmaq nø Gvray angcè Í yv̀ngshà, haleluya. Wervt nø nøngmaqò bashà góng ku kèní angcè íshàe, inìgø we mvdv̀m ring we tiqlòng nø nøngmaq kaq svng Gvrayí angcè í dèzvr bǿshà íe. Wervt nø bashà góng nvng Gvray angcè í lòng nø shìní pà gø mvcìng we svng yv̀ng mvnshìe. Wervt nø nøngmaq shvngbe gø rv̀ng gø nøngmaq bashà góng taq Gvray angcè vdáìe. Inìgø nøngmaqí ring vtvng we Gvray angcè wa lòng kaq svng lún bǿshà ma. Kàng Yesuí ang kaq svng kadø wa bwa we svng angpè angmèní mvshá bwa. Zv̀n dvtut èriò angní gø angpè angmèní gø sháò shá gø sháò we dí nì. Inìgø we bv̀n taq pàwá nì Yuda vsvng rì dòng taq Yesu nø chv́ngkàng pè í we kaq svng, Kristu í we kaq svng vchv́ngshì gø dv́ngte nø angmaqò society angmaq vdòng taq kèní lùngkéò we angní bv̀n íe. Wervt nø angpè angmèní gø angní lutshìlv́m rvt nø wedø a lò we íe wa nø mòngkà taq shì. Wervt nø kagǿ cè ǿngàe wa nø mvdø̀ng vchvk mè vchvk mè ínìgø Gvray angcè ílv́m rvt nø Kàng Yesu kaq svng nøngmaq vtōshì a we svng yalòng kaq svng yv̀ng lúnshìe. Wedv́ngí nøngmaq angpè angmè maq dòng taq kèní di we mvgvm màshvla we í dv́ngte gø Kàng Yesuí nøngmaq kaq svng èzø̀m bǿshà ní kèní Kàng Yesu dòng taq nøngmaq gòng ráshà ní kèní nø pà gø mvcìng ngà wa nø kaq svng ayv́ng gø yv̀ng lúnshìe. Wervt nø nøngmaqí vhǿ mì we dvshàlv́m nøngmaq nøt cà mì we nøngmaq vdòng taq zàlv́m zìlv́m angpv̀npv̀n nøngmaqí tvlelv́m tiq gø wà vle Kàng Yesu wà vle. Wervt nø angí nøngmaq angchøni ngà vdòng taq nv̀nnvpshì ránøng wae. Yohan kaq vdòng taq Kàng Yesuí ang coqcv́n mì kaq svng tiq yv́ng a lò we. Namaq èrøtshìnøng, namaq nø shìni ang jǿngjǿng shìni mèrøtshìnøng. Èrøtshìnøng kvt kèní nø ang jǿngni ngàí zilv́m íe wa nø a lò we tiq yv́ng. Wervt nø nøngmaq gǿ rv̀m nø Gvray nvng ang jǿng nøngmaq vdòng taq vzø̀m høqshaq Gvray kaq svng røtshìlv́m mò we zá chv̀nge wa nø kaq svng ayv́ng gø yv́ng lúnshì rá le. Gvrayí nøngmaq gǿ rv̀m kaq svng nøngmaq taq kèní ang dvgùng bv̀nlì dvbung dvzv́r mì íe. Nøngmaq vdòng taq kèní ténø téwa ang bv̀nlì dvtàn mvyǿ we nøngmaqí yv́ng rá lú nì. Nøngmaq pvlacè ne kaq svng gálv́m rvt nø Gvray nø zà wv́ngshì we yalòng kaq svng yv́ng rá lú nì. Nvmchvng rì tiqmaqí nø tánøng ràe. Nick Vujicic wa we tiq pè vle. Ang nø shø̀gaq vní kèní hí wur màlá we tiq pè íe. Ayv́ng kèní vtuq nø hí gø batdòng íe. Iwe ang hí dvtut adø aram taq adø cè tiqmaq í dv̀ng wa tiq yòng cè ang vdáe. Ang shø̀gaq vní kèní angpè angmè ní nø angpè nø dvrá hosra íe. Pastor íe, pongøp tiq pè íe. Iwe ang shø̀gaq vke vsvng rí ang kaq svng angpè angmè ní kaq svng gø zá yøtke ang. Nàní nàlé shò we mvrà rvt ni dv íní. Mø̀í ni nø nàmaq rvp kèní vléò we mvrà rvt ni dv íní wa nø. Angní wegǿ cè shø̀gaq yv́ng kèní vsvng rì nø angmaq kaq svng yøtkeò nø, vsvng rì nø yøtkeò nø. Dvshá dvré angmaq kaq svng vl yà. Gvray Gvsvng kaq svng cíng rá lò we tiqmaqí nø angmaq kaq svng wedø ni nv̀nggùn zí yà ngà. Wervtnø angpè angmè ní gø bójá lòng nø kadø íe ma wa nø angní gø dvdashì. Íní gø Gvray nø íe wa lòng kaq svng angní lv̀ngdø̀m nø zømshì yà mì yv́ng kèní Gvray wur taq wa tvlē yà ngà. Wepè cè nø te lúngì zùngcv́nshì nìgø ang bóbèn ga gø màshvla ang nø ga daq kèní nø vsvng nø wurrí gàì ínìgø ang nø nv̀nggø mí gà yà. Gvrayí nø dvgø̀ nøng gvp kèní ang dòng ang kaq svng kashø̀n nø yalòng Neman pèò lvpat taq kèní ang kaq svng kashø̀n yà ngí we. Weyv́ng kèní o Gvrayò gvcaq íe wa lòng kaq svng ang vtoshì yv́ng kèní ang nø dèní taq mògàn dø̀ng taq vsvng rì kaq svng mùnmùn cìncìn kaq svng Nònggùn zí we, Gvray mòngkà taq kèní shvngøt we tiq pè vpo yà ngì. Yalòng kaq svng yà ngì dvgvp nøngmaqí kàbà yv̀ng lú nìe. Nøngmaq vdòng taq nøngmaq íshà døni Gvrayí nø ang gvcaq kèní cǿnshì dvzv́r bǿshà we íe. Wervtnø nøngmaq shagóng vtaq nøngmaq kaq svng èmv́n bǿshà. Nøngmaqò yà ngì we, dvgá ngì we, nøngmaq naq ngì we, mànaq ngì we. Yalòng kaq svng Gvrayí nø mvdø̀ng mvdaq mvyà ngò wa lòng kaq svng shà bǿnshì. Gvrayí nø nøngmaq í dø èshø̀ng ngì we Gvray íe. Nøngmaq kaq svng í dø nøngmaq kadø íshà nìnø wedøni Gvrayí nøngmaq kaq svng lv́ng mvyǿ we Gvray íe wa lòng kaq svng yv́ng kèní shà bǿnshì. Wepè svng Nick wa pè wepè nø Gvray ang jǿngì zø̀mlá ngò we Gvray angcè tiq pè í yà ngì wa lòng kaq svng shà bǿnshì. Dèní we rvtnø nøngmaq gǿ rv̀m gø Gvrayí nøngmaq svng lv́ng mvyǿ we, Gvrayí nøngmaq taq kèní bv̀nlì wá mvyǿ we yalòng kaq svng nøngmaqí shà lún ràe, dvdv̀m lún ràe. Vrá Neman pè nø ne yv̀ngshì yá mì ínìgø Farisi rì nvng wedø dvrá svra rì nø ang kaq svng jiq mò nø angpv̀npv̀n yv̀ng. Yesuí lv̀ngdø̀m taq dvrá svra rì kaq svng kadø a lò má wani, Farisi rì svng kadø a lò má wani. 9 tut nìe, 39 kèní rø̀m yv̀nge. Yesuí rvgaq tv̀m svng ngà dø̀ng dvngà we nø vne mvyv̀ngshì rì yv̀ngshìlv́m nvng vne yv̀ngshì rì nø ne vmànlv́m dvpvt kàngélv́m rvt dø̀ngdv̀ng a lòe. Farisi rì kèní ang yv̀ng zv̀ng rìí yadv́ng pv̀n tá bǿà kvt ang svng íní nøngmaq gø Neman íshà má a lòe. Yesuí angmaq svng namaq Neman èínøng pà í nìnø namaq nø mvrà mèv̀nøngni we íe. Ínìgø vkvt namaq nø nøngmaq vne yv̀ngshàìe wa èshø̀nnøng rvtnø namaq mvrà nø vl dv̀ng wae a lòe. Yalòng taq Farisi rì nø vtiq yá mì nø íní nøngmaq gø Neman íshà má wa nø røt wa. Weng vkàng Yesuí o gvzà nøngmaq tiq ang yadø nøngmù nushìlv́m rà vtiqlv́m rà gø angí vtá nò we svng yv́ng lúnshì. Namaq nvng tǿntǿn Neman èínøng kèní nø namaq pà mvrà gø mèv̀nøng èwe. Iwe namaq ne nøngmaq nø ne gv́r shaq íshàe wa èshø̀nshì. Wervtnø namaq mvrà nø døngdv̀ng wae a we. Nøngmaq ang chøngchøng ni Neman íshà nìnø mvrà mà. Iwe nøngmaqí Gvray kaq svng shini màtoshàì ke nøngmaq ne vgvr íshàe wa nø Farisi rì padø nøngmaq shø̀n kaq kèní nø kàngpè dv̀ng taq kàngpè mv́r dv̀ng taq ang chøngchøng ni nøngmaq dv́ngte nezø í we svng màvl wa nø kàng Yesuí shø̀n nò we íe. Wervtnø nvmchv̀ng dèni nà pvlacè ne ang chøng ni ègvr rá mì má wa nò kaq svng Gvray ayv́ng nø shø̀n tø we. Nøngmaq gǿrv̀m ayv́ng nø tuq ráshà we nø nønvn shø̀n nò dø nøngmaq Gvray dòng taq nø accident wa lòng màvl. Gvray gvsaq dòng taq nøngmaq gǿrv̀m íshà we svng nøngmaq yv́ng laq shàe. Nøngmaq vgo taq vl we ni svng gø Gvrayí nø shàò we o. Wervtnø nøngmaq nø nøngmaq ni gø rø mvdv́ngshà ínìgø Gvrayí nøngmaq gǿrv̀m vgo ni yarì shvngbe svng gø shàò we Gvrayí wa nø Mati 10 tut 30 yv́ng gø yv́ngshì. Wervtnø Gvrayí nøngmaq í dv́ngte svng shàò we. Gvrayí nøngmaq í dv́ngte svng shàò we í rvtnø angí ni nøngmaqò tvrà kaq svng gø poqà lúne. Angí ni nøngmaqò jòrlv́m tvrà kaq svng gø poqà lú we Gvray angí íe. Angí nøngmaq kaq svng gvsaq nàì we gvsaq nø vzà shvla we gvsaq íe. Dèni nøngmaq gǿrv̀m dòng taq yarvtì taq pà hǿ mì nìnø welòng kaq svng Gvray wur kaq svng yalòng tuq kèní tvleshì lv́m we. Gvray á yalòng taq kèní Gvray nà laq bung taq Gvray nà dvgùng nà bv̀nlì laq bung wa nø nøngmaq kàngpè kaq svng zv̀n tvleshì lv́m waí. Gvray kaq angchǿng ni nøngmaq vtoq vtit dv̀n gvp nøngmaq nøt mvsvng angchǿng ni Shvngbeí vtoq tiq laq lú nì. Pàwálv́m wani nø ang kvt kvt nøngmaq noqgú yv́ng dìe. Nøngmaq júrøt chàìe. Inìgø Gvray nø dvshǿn dvzá we noqgú lipòng vrá nø noqngø̀m we mø̀í we svng gvzà yv́ngshá mì nvng. Wervtnø nøngmaq Gvray taq svng vtoq tiq dvgvp ang tǿ mì nøngmaq nøt mvcø̀n shvngbe kèní Gvray taq svng noqgú ngà we taq svng yv́ngshá. Wervtnø dèní nøngmaq zí mì ngòe nø Gvrayí nøngmaq gø̀rv̀m kaq svng nøngmaqò mvtv́n kà angpè angmèò angkuk angkàng angzì maqò mvtv́n kà kèní gø Kristu dv̀ng taq nøngmaq lutshì yv́ngshà vchv́ngshà í yà mì. Vpè nø TB yoga íshì yà. Inìgø ngà vdòng taq TB yoga vl mvdaq pàwálv́m yà nì Yesu Kristu dv̀ng kèní. Amen. Yesu vdòng taq kèní. Nà family yv́ng ø kagø í yà mì nìgø. Nà vdòng taq Gvray nì vl bø kèní nø. Welòng nø Kristu kèní vmvng we, vmvng we. Yalòng kaq svng yv̀ng bø̀zí mì. Wervtnø nøngmaq Neman pè ang kaq svng Gvrayí ang bv̀nlì dvtaq ngv́m yv̀ng lv́ng yà ngà we wa dvtiqsha. Dèní nøngmaq hí mì we í dv́ngte dvtna shvngbe. Yarì taq kèní Gvray ang dvgòng bùng lv́m rvtnø wa laqí. Ang tǿni nøngmaq pvlacè ne gá rì we angcè í yv̀ngshà ma wa kaq svng. Vrá tiqkvt nøngmaq gǿrvm dvtøp shàì nø zay dvtøp nøngmaq cúnshàì we tiqtaq tene tewa Gvray nø vl nø í dø cúnshì laq lúni wa nø mòngkà taq kèní yadv́ngte nøngmaq zí mèngé shvngbe svng Gvray mòngzø̀lòng laq lúni.